Hai, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi. Sekarang nih masih jam 10:18 pagi dan aku berada di bandar sebab hari ini aku hantar aku punya adik pergi ke klinik. So, sekarang ini aku berada di tempat parking dan sementara menunggu dia habis, aku mau bercerita lah kan. Kita mau share sedikit cerita tentang case pembunuhan yang berlaku melibatkan adik Nur Surya binti Ismail, yaitu mangsa dan juga pembunuhnya yang dikatakan sahabat baiknya sendiri. Jadi case ini kan baru sih berlaku kalau tidak salah 2 hari bulan 11 2020 baru-baru nih, dan telah berlaku di Terengganu, Malaysia. Dan mangsa yang terlibat dan telah meninggal dunia bernama Nur Surya binti Ismail, berumur 19 tahun, manakala pelaku merupakan sahabat baik mangsa sendiri, yaitu adik Nur Atira yang juga berumur 19 tahun dan dikatakan tinggal berdekatan, maksudnya diorang ini tinggal satu kampung saya juga. Jadi sebelum kita teruskan kita punya cerita, apa kata kita sama-sama sedekahkan Al-Fatihah untuk mangsa, yaitu arwah adik Nur Surya. Oke, amin amin ya robbal alamin. Semoga arwah adik Nur Surya ditempatkan di kalangan orang-orang yang beriman dan segala amal ibadah arwah diterimalah di sisi Allah Subhanahu wa taala. So, kita teruskan kepada kita punya cerita. Ini pun menurut pembacaan yang ada di Facebook, Google lah, banyak viral sudah ceritanya kan. Jadi dikatakan pada pagi kejadian tuh kira-kira pukul 9 lah begitu, 9 ke atas, mangsa nih telah dibunuh oleh kawan baiknya sendiri. Dia dikatakan kawannya tuh datang ke rumahnya untuk meminjam duit daripada si Nur Surya nih, daripada arwah, sebanyak 900 ringgit, untuk sebab si kawannya tadi nih yang si Nur Atira nih dikatakan ada utang. Jadi dia mau pinjam duit lah sama si Nur Surya. Jadi menurut cerita yang ada di tular di Facebook tuh, dikatakan berlaku perselisihan lah di antara si arwah Nur Surya dengan kawannya si Nur Atira nih. Mungkin sebab si Nur Surya arwah nih tidak maulah membagi pinjam kan. Iyalah, bukan senang juga kita mau membagi pinjam orang duit kan. Pas itu tujuannya adalah untuk membayar hutang, mesti kita curious kan, dia punya hutang, dia mau bayar, dia pinjam sama orang, lepas itu nanti utang yang sama aku tuh macam mana pula dia mau bayar, mungkin lah kan. Lepas tuh selepas si Nur Atira nih tadi datang ke balai polis lepas penahanannya tuh, dikatakan dia cerita yang dia bunuh mangsa tuh sebab arwah nih dikatakan ada mengejek, macam mengolok-olok dia lah, dia diolok tentang dia punya paras rupa dengan kehidupannya yang mungkin susah daripada arwah nih. Lepas tu kononnya arwah nih cakap dia tidak cantik, sebab itulah dia tidak ada boyfriend. Lepas tu dicakap lagi dia tuh orang susah kan begitu. Jadi mungkin dia tekanan, dia pun lepaskan geramnya, mungkin dia tidak sadar, dia pun ya. Jadi pembunuhan mangsa ini dikatakan dia punya pergelangan tangan tuh di apa tuh di apa bah dipotong, di kerat, di segini-gini dipotong sampailah putus dia punya tangan kiri, pergelangan tangan kirinya putus. Lepas tu bilang lengannya pun terlepas kah sebab mau diambil dia punya gelang. Kemudian dia lehernya ada bekas ada bekas tusukan pisau. Sebab yang
pisau tuh konon si Nur Atira ini dapat di kebetulan dorang ada di bercerita di ruang tamu tuh ada pisau. Jadi mungkin dia tidak sadarkan, mungkin dia terus ambil tuh pisau, terus dipotong tangan kawannya, kemudian dicucuk lehernya. Lepas tu kan dijumpa konon dia punya tapak kakinya pergi menuju ke arah tandas, yang dikatakan mungkin dia mau cuci lah yang pisau bekas dia bunuh kawannya itu kan, dia mau cuci lah di bilik air. Jadi dikatakan selepas siasatan itu kan bukan sahaja si arwah Nur Surya ini dijumpai mati, tetapi juga dia punya barang-barang macam makeup yang baru dia beli, handphone, ada 2 biji handphone, lepas tu ada duit yang bapaknya anggarkan 2.000 ringgit lah, sebab bapaknya cakap dia anggarkan 2.000 ringgit itu sebab semenjak mamanya sakit si Nur Surya yang jaga, setiap bulan dia kasih allowance 100 ringgit untuk jaga mamanya. Jadi dia punya mayat tadi dijumpa oleh adik arwah Nur Surya ni semasa dia balik dari sekolah lah. Sebab kan dia cakap dia heran kenapa kakaknya tidak datang jemput dia biasanya. Kakak jam-jam begitu kakaknya datang di sekolah jemput dia lah kan, tapi hari itu tidak ada, jadi dia jalan kaki lah pulang rumah. Lepas dia sampai di rumah tuh dia nampak kakaknya bertiarap di ruang tamu depan TV. Kemudian dia nampak pergelangan tangan kiri kakaknya tuh putus. Jadi dia sangka kakaknya tuh terkena karan. Lepas tu dia telepon lah bapak dia, keluar dari rumah tuh. Lepas dia telepon bapaknya, dia cakap kakaknya mati, kakaknya kena karan. Lepas tu bapaknya balik lah cepat-cepat di rumah. Begitu. Lepas tu panggil polis apa semua, buatlah siasatan kan. Jadi viral lah sudah kes tu. Kemudian besok pagi si Nur Atira tadi nih yang dikatakan yang membunuh tuh, dia telah dibawa ke balai polis yang berdekatan oleh mamaknya sendiri. Jadi mamak si Nur Atira nih kan bawa dia pergi balai polis sebab dia nampak anaknya macam ketakutan kan begitu. Lepas tu dia bawa lah anaknya besok paginya pergi balai polis tadi tu kan. Kemudian tujuannya konon untuk memberi keterangan, tapi masa dia beri keterangan tu pihak polis macam meragui lah dia punya keterangan tu. Kemudian pihak polis juga nampak ada bekas-bekas lebam bagian di badannya lah, ada bekas-bekas dan macam ada pergelutan tu begitu. Jadi dia ditahan. Lagipun pihak polis ada nampak dia punya kelibat si Nur Atira ni melalui CCTV yang ada di rumah burung berdekatan dengan rumah mangsa tadi. Jadi bila sudah ditahan dan dia pun direman lah selama 7 hari. So sekarang nih semasa aku buat video nih, si Nur Atira tuh masih berada di tahanan lokap dan mungkin akan menjalani pembicaraan lah. Mungkin Isnin depan, mungkin selepas habis siasatan tuh kan. So ya semoga dipermudahkanlah urusan untuk adik Nur Atira, dan juga semoga semua keluarga adik Nur Surya tadi tuh tabahlah menghadapi cubaan mereka. So selepas video ni aku akan kasih masuk satu klip video yang aku dapat dari grup WhatsApp yang katanya telah dibuat oleh teman lelaki arwah Nur Surya. So kamu nontonlah, oke?